Ale to je gluvice. Jo, jdu dodat, že ho vypadnit, ale jsem.
Astrony, Viber Audio. Allô? Allô? Kushtro? E, në bare leja jem të gjiru, kur të kryu të thiri kanë tre videte të japan?
Në qëllë një vëm Thank you.
А, смотри! Гол! Pas, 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 pas. Ой, чай дышит такой мир. Помню.
Bravo, Bordier!
Pas! Hadi bana. Bravo!
Ku që të rrim? A pëta bërë? He që? Jumë. Bravo, bravo. Vado. Arni!
Haydi abi.
prava, jo. Ja, po bora në format. A më vjen bosë. Я просто рэп делаю, я не люблю.
Shot! Sko offside ato! Rep, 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 rep! Ha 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 ha
Bravo, bravo! Pas, Bauer, pas! Hajde, Kater! Çarşto. Şuraya bir bora. Sadona mı su götür? Bravo. Окрива! Рефер, айде, рефер! Vlako! Ja bi bërë pola, mes! Bravo! Kupara e!
Kafe de kafe de kafe de kafe. Allah iyi. Hadi bana kıyım var. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Şut! Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Şut, şut! Bravo, şut de la part fantasia. Bravo, bravo! Greje, zaci, greje! Greje, greje! Bravo, Ljoša! Bravo, Ljoša! Ja, ora ta. Tri ora ben.